By the way that's what I've realized. Inche tindati koria amang'ana amange, inche nkorokwa Alphy omwana o pastor. And I usually don't talk a lot because oroche ng'a nkunde sana? Aa nindoche. I usually don't talk a lot because inche omanyire omoengineer. Ngoko inche omanyire omoengineer, nigo nkogwakera esabu ya obongo ntari omonwe. Monyigwete baba? Buna bono abakeire esabu more abwo mwensi, nabarigereirie, nanyore egento egetang'ani, omonto aete kogenda State House. Amang'ana gose oborimo. Egento gia kabere, omonto aete goserwa. Amang'ana gose oborimo. Tobagambie chistori echi chionsi pi, tobere tobare transport, mogonchoka amo motere ebinto ebiao. Gose bono baba? Egento kia gatato, Ntorabaeresa nki twabarete abuya, bono tari kobadivaina why twabarakire ere aba. Naende motegere buya, etobwate chiconstituency kianda, mochimaete titari gochimema. Kera econstituency nebwate chiward, eward econstituency ebwate the smallest wards neyare Omochoge Church, inche mbwate chiward isato, Machoge Borabu egotoa chiward inye. South Mugirango chiward 6, Bobasi is the biggest chiward 8, monyigwete bobe? Nyaribari Chache igaa chiward 6, Kitutu North ya omotreasurer chiward 5, yaani 4, 4 I'm sorry yes, Kitutu South ya Kibageni chiward 5, Bochari chiward irenga? Inye. Iga ekaunti eyio Nyaribari Masaba chiward 5 maete kera eward kera omonto bono abanto more mwensi tobwate representation from every ward monyigwete gaki naende kera eward nebwate minimum abanto aa 20 nebwate maximum abanto 50 igaa Inki twabaretera aa number one tari siasa twacha kobatebia etwacha kobatebia the government agenda eserekari eye tochorire intwe inche nomochumba o UDA Osoro nomochumba o UDA Zahiri Odaiya nomochumba o UDA Chabeti oyo nomochumba o UDA. Inche ase abamochoka bare aa, they can understand ng'a engaki na I'm, I'm doing my second term inche nosoro. Ekero twarenge last term, etwarenge na Ruto, etwarenge opposition, ntwarenge serikali. Etware gosekerwa sana I remember engaki ya Osoro ng'a abana baria omanyete tibakora ki? Bagokora. Bare gwancha babere ase eserekari, eserekari eye engaki eyio neya Raila yarenge, eya Uhuru na Matiang'i. Omanyete bo? Lakini buna inche am the greatest risk taker, inche nonyogerera ondame, you will never change what am going to do, I have to do it. Monyigwete gaki? You will never change because what I know, I've calculated what I'm doing, naende nimanyete ase ngokora ki? Ase ngochia. Ngatebia amachogo iga, inwe ng'e ekura, moganye amatokeo, bono omochumba onde oyutie. UDA nere esereka, eserekari. Etobare tobate ng'a amaene a Nyasaye, this government is working. Toratiga siasa kando, eserekari eye okorora emeremo ancha monye support nomoyene yonsi. Ere buya gose ere bobe? Namba ibere, etwakoreta aa buna eopinion shaper korwa ekenyoro, ntobwate kubeti, ntobwate abaremi, ntobwate kera omonto aina mbalimbali. Yaani ancha korwa enkoro yago, ki ore ekenyoro aria, Eresa abanto ng'a this government nsankore ere naende nkobe example. Eresa ng'a epaara eye buna bono bwone okonyora omo MCA otachire erami etarenge okorwa eiboretwe lakini onde nagose eserekari eyio am telling you Nyasaye takogosesenia. Why? You are not saying the truth. Serikali tegokorimera epaara naende oyerame. Noseseniwe gaki? Omama omino takorwara chae kabe a bigger bill ya nyagetari naende orabe eserekari eyio tiri omwana o pastor God will never bless you monyuete bono tari korageria ekeene onye enkoro yago egokwana ekeene inche nabo ogontebia as a person And I believe what you tell me, but ng'a omanyete ng'a ekero nokwana Nyasaye, Nyasaye tokomong'aina, take it from me, etore abachumbe, tari ase eng'encho y'ogwancha gwaito, ase eng'encho y'ogocha ogocha kwang'o kwa Nyasaye. In, in that, in that contest, ng'anche buna ande iga, ng'o onchorete? Ancha buna are, ng'a omochorete? Ancha osore buna are iga, ng'a omochorete? Then who are you to say osore nomonto omobe? Who are you to say Alpha nomonto omobe? Bono buna anche abamanyete, abamanyete nigo omochumbe bobe, inche nomocontractor. Inche necontrol narire chipara ma kweli kweli, that's why omanyete kere kere gokwana Kisii county. Omogeni aria bosongo, nyangete ogoing'enchera nagachete. I used to be a contractor. Naende engaki eyio, namanyete ng'a nimochumbe. But I just came once, nkaira chikura chinyinge bo, why? Okoba purpose igoro nkorora ng'a what I'm doing is the right thing. Naende bwegene ng'o? Nyasaye. Igende ekenyoro, twara rikonda amatanga. Tebia abanto ng'a as far as siasa chiroo, amaene eserekari yang'ete omorero, amaene eserekari yagote yarimete epaara, in that way okonyora ng'a naye naye ogosinda. Okonyora manya ng'a mpaka chiefs and assistant chiefs morare, omochief okuria omoshahara, but titwachete eserekari eyio. Nabere anye chibesa echio koria, Nyasae atachiseseni. Because, ase bono bono eserekari yakobikire emeremo, yagoakana omoshahara, noro ogosomeria abana bao, monyigwete lakini gaki, naende kwayeramba, Nyasae nagosire gaki? Totebanie ekeene ng'aki, let's be true people. Iga intwe abarangeria abo be chiambassador chiesereka chieserekari, namba ibere, intwe nabagusii. Ntwabete ntari koa Genesis kidogo, tindi monto moke naende tindi monto monene. Intwe otwo narenge pulling back. Engaki eyio ekiamanyete ng'a Ford people was very strong. Monyigwete bono? Ford people was extremely very strong. Omogaka Nyachae, kera omonto amanyete kware president, oyio orenge omogusii, bagaka chikura nabete gose abete? Nabete gose abete? Kwana mono, nabete gose abete? Emiaka eria ebere, omogusii narenge serikali gose arenge isiko? Omogusii akabera isiko mpaka ereferendum egacha, Nari Nyasae ache gokamba buna eminisa nang'o nobwo nobwocha. Since that time, etokobera eserekari tokorigia kabere. Mogusie egati keria ekeng'aini, akoria, okoria araria. Bono tiga mbateebe, nchera teiyo, omogusi nagachikura namagoro amaye, tokorusiwa toborambi. Moigwete baba? Forget about it. Igo ekero omanyete bo, why do you want to waste your vote? Ancha, genda ebinyoro, tebia abanto ng'a eserekari eye eroo, nere eroo korwa bono mpaka 2032. Ogoteba arambe, otebe tuta. Arambe! Ora iga iga iga. Arambe! Sorry ndi mwana omopastor, gaki tikosabera ebisio. Mokwenda mokore amang'ana amogocha kwa Nyasaye, lakini batigere ekiomwani kia gatato. Ancha oyomino buna ayanchete aye. Inche rikianchete yaani okoigwa omonto takora abwo. Omonto nagocha ate esimu ake, gose omonto nesimi, gose bono gaki, monywete breakfast nkonywa moraro, bono enchera yakora ki? Yasoire enda. Yaani enchera bweanchete, ancha oyomino bo. Let me tell you, if you take more time to greet ase oyomino, ebisio biaye ebikong'anya korwa bwogo biagenda raria ase oyokumura ase oyo oria okorama ase aria amake, omorembe o Tata bw'Omonene.